Un uccello infornato, spassati embe! Tenga pure il lupino salato, salati embe! Ue ue, sta venendo Simonica che sta a parte, ma già fa quattro sate, mo! Pace bene, sorella! Buongiorno, Sifrancino! Pace bene! Pace bene! In nome del Padre, del Figliolo, dello Spirito Santo, Amen! Facito vallo! Salute, Simon! Ma che è? L'hai fatta più tardi stamattina? Eh, sorella! Se ce ne facciamo poche cerche straordinarie, capirai che pocurelli sono assai dei documenti! E se non ci pensi, per la portare pocuremmo, ci vuole che ci pensa! Ah, giusto! Voi tenete assai pocurelli, vabbè! Vabbè, voglio! Voi è come se fossi voi pocurelli, là dentro! Eh! Sono come il lupino che è il padre! No! Voglio dire, tenete assai responsabilità anche voi, ma! Voglio dire, sono assai fratelli in documenti! Sto a mio fratello e a mio padre! Vabbè! E ho come il lupino, fratello! Sì, eh! Qui si to'o capere, fratello! Eh! Ho capere, fratello! Non ho vede come mi sono scipata! Poveriella! A poco a poco cammina solamente la mantilla, papilla, cara sorella! Povero si Francesca! Ma perché poi? Ma faccio questa mamma! Eh! Sei ancora giovane! Così simpatico! Eh! Eh! Noi non mi ha lasciato! Non mi ha lasciato sotto la pavrazzilla! Ok! Che sono un po' cagliere! Eh! Ma friccia che è ancora! O sangriente e vene! Vabbè! Perché lui vuoi che a me friccia che è tutta cosa! E si sapesse! Che sta che friccia per me a stare in documento la mattina sera! A fare sempre solitario la mattina sera! Vabbè però ottenete sempre un mangiare assicurato! E? Un mangiare che morisci alla sorella! Che morisci a morisci alla sorella! Ci fa pure un po' di spazio! E ora mi dà mano! Io non credo neanche ci c'è questo mento! Eh! Ma io parli di un altro spazio! Un altro spazio! E tu mi capisci! Eh! E quando ne sapete ricerle? E tu quando ne sai che non dà? Eh! Gavare! Fammi una cortesia sorella! Fammi riposare un po' vicino alla pancarella tua! Sì! Mi accosti mi spazzugliassi da pure un po' di spazio! Vabbè! Gavare! Oh monaci! E lui! Gavare! Mi ha lasciato davò! Mi ha lasciato davò! Mi ha lasciato davò! Falla per San Francesco! Oh mamma mia! Ma che resi? Frangi! Impassate una cosa tosta vicino alla coscia! Che sarò? Ui! Ui! Hai detto la scritta non mi ha lasciato troppo! Ma chiamasi Frangi! Voglio sapere cosa tenete! Questo tuo mantello facetemi vedere! Voglio sapere! Riccite! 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 Questa cosa tosta! Voglio sapere! Riccite! Questa cosa tosta! Sono di taralla! Ma mamma mia! Ma mamma mia! Questo è tutto! Solamente i tuoi taralli! Ma tu come volevi far tenere! Ma che sai! C'è magari un biscotto! Qual è? Non ho tenuto il biscotto no? Eh! E' un pavessino! Ma che ora trovo il pavessino! Ma se non è una cosa delle bambine! Gli dico il biscotto il rosso! Lo sapete? Che è una che pignola coppa! Ma tu come andai! Tu come andai! E' un pavessino! Ma... Siete! E' un po' che sto andando! Io ti faccio solo la benedizione! E chiamami! E non ricitami! Andanoci! E' un'altra settimana! E che state cantando zappatò! Volevo dicere! Andanoci! E' un po' questo cordone! Non ho tenuto! Eh non l'ho visto! Lo tengo a Pisa! Chi è sul luogo? Chi è quello da questo? Mamma mia! Si è Francesco mia! Allora mi ha ridotto male questo cordone questo! Non ce ne sono i tuoi sciopati, la verità mousse mousse questa cosa hai ragione? si è fatta una poche flusche un flusche? una parola! che flusche? l'hai fatta un stanno poche frate mio una parola io mi faccio il vostro servizio Gesù ho portato alla lavanderia la vuoi serena poi ci mettono poche posme e chi le s'andosta e ti metti le soldi per la lavanderia? io vivo di cerca tu lo sai ah beh che puoi fare? fammi il tuo piacere io? anche te la lavanderia? ho un pizzerino con la fai natura tua quando fai la bucata ah non ci pare come un accello se ne va piano piano e beh che ha già fatto? voi siete simpatici con questa vita vabbè portatemi la rimane e io lo faccio ma qua rimane come li ha fatto mamma? mamma? e la roba con la fai natura? la metterà in tasca a fare levi la lupina e un pizzerà in ah io il sapone chi mi ha dato? e tu sereno poco si metti la mia settimana ah si ma si ma tu sei proprio una birbantilla tu sei un uriavala e tu sei un angelo tu sei l'inferno e tu sei un paraviso oh si frangì si frangì mi sento tutto sangue a porta a capa oh io mi sento tutto il salanù a vero non capisco niente più si frangì mi sento una prurita per tutte le carne ho prurita ah si frangì chi l'ha prurita di marzo? e chi lo sarà? prurita di marzo e chi mi ha saputo fare sto monagil? chi mi ha combinato che stas a mandare?